Lameɛna asteqsi-agi, bɣiɣ ad yili d asteqsi n yal yiwen n ṣṣbeḥ-agi. Ayen ɛni Sidi Ṛebbi ur k-ixdim ara lxir? Ayen ɛni Sidi Ṛebbi i m-d-yefka ara mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ fell-ak? Iwakken ur s-teqqareḍ ara tanemmirt? Iwakken tudert-ik ur tettili ara d tabrat n ccekran i Umeɣlal-nneɣ? Acḥal yid-neɣ dagi? Yebɣa akken ma nella nuɣal ar ɣur-s s wulawen yeččuren d ccekran, s wulawen yeččuren d lferḥ. Ma as-nini tanemmirt ɣef wayen i txedmeḍ, tanemmirt ɣef wayen i telliḍ.